thangṭhat si ko seh. Tuikum Good Friday thosal hi nan nuam cio maw ka thei lo ih, kei cu ka nuam nasa, thlacamnak in caan kan hmang thei. Khawmnak ah pel lo tein, cun tuisun ah gardening team pawl nai 2 sung hmuan tuahnak kan thok ih, kan nuam ngaingai. A thlarau ziang kan ti ding, spiritual environment kan ti ding, Pathian thlarau umpinak kha a takin hitawk khawmtu pawl khan kan tep cio ding ka zum ih, thlacamtu pawl, a bik takin thlacamtu pawl cu nai 24 sung thlacam in cawpe zawnzawn pehnak, Pathian biaknak thangṭhatnak kan nei, kan hlawk ngaingai, a sunglawi ngaingai a si. Kum siar dan in cu Jesuh Khrih phum in a um laifang a si. Leitlun ah kan kum siar dan in cu. Cutikah Jesuh Khrih cu leitlun a nun tikah kum 33 lawng leitlun ah caan a hmang ih, asinain inn a nei timi kan thei lo ih ti. Amah khal a sim tikah, "Cinghngia in kua nei, vate in bu nei, Milai Fapa cun umnak hmun a nei lo," a ti. Cun pawlkom ah title President Jesus kan ti dah lo ding, pawlkom tumpi hruaitu kha si dah lo. Leitlun pawlkom ah, biaknak pawlkom ah ti. Cun degree lam ah sile Doctor Jesus ti dah lo ti, Reverend Jesus kan ti dah lo. Khavek ih minung ih pek copmi sinak kha nei lo. Biakinn tumpi ah pastor si fawn lo cu. Jerusalem temple ah cun puithiam sang pawl in puan saupi, khabe hmul saupi thawn, Cawlhni anmai Sabbath ni tinten Pathian an bia ringring nain cutawkah puithiam sang khal a si lo. Thusimmi tampi Bible ca nganmi pawl khi zoh la, tlangpar sermon kan timi khi Sermon on the Mount, Matthai bung 5, bung 6, bung 7 pawl khi tlangpar ih thusimmi an ngaikhawmmi an ngan, a record an nganmi a si. Matthew pawl kawhnak khi pulpit biakinn sung ih kawhmi an si lo ih, a fehnak tax collector tu hriankhonnak hmun ah va kawhmi an si. Peter kawhnak pawl kha nga an kaihnak hmun ah va ko ih, khualak ah nitin te minung mipa ngai tlanlen a rak tlanglengmi minung kha a rak si. Kum 33 lawng nung ih ministry tuahnak kha kum 3 lawng a si. Kawhhran a member kan ti sile cu member ngaingai fumfe cu 12 lawng kan ti ke cu. Asinain leitlun ah nunnak, minung pakhat nunnak ih nungmi hmuahhmuah hlawhtling bik, zianghman ih neh thei lomi a si. Minung nunnak thleng tam bik a si. Khalam ah Judas Iskariot cu saya hmuahhmuah lakah saya ṭha bik kum 3 sung a nei ti. Zirhnak hmuahhmuah a ṭha bik a zir. Cuhmanah anmah lakah tangka kiltu tla si, an rinsan bikmi tla si, rinsantu khal a nei. Asinain mualpho zan a nunnak a cem. Voi tampi kan sim ṭheu ti aw, saya ṭha kan nei lo, mi in upat lo, mi in duhdawt lo kan ti ṭheu. Asinain ziangmi ruangah a si Jesuh Khrih kha hlawhtling timi kha Bible Pathian thu vek Jesuh ih nunnak thuanthu kha kan zohkhawm ding. A thupimi cu tuzan ah leitlun ah tuisun 2022 ah kan zaten kan nung kan dam ih, nikhat ni ah leitlun kan suahsan thluh ding, Pathian hmai kan ding lai ding. Zo a hlawhtling bik ti hi degree sang bik nei in si cuang lo ding. Tui bank account 401k nei tam bik le pay now, hourly pay a sang bik ngah pawl in si cuang lo ding. An si tla si thei, an si lo tla si thei. Biakinn khawm ih deacon upa ti ṭihzah ti um ṭheu pawl kha pastor ti ṭihzah kan si cuang lo men thei, kan thei lo. Praise and worship hruaitu ring an si cuang lo men thei. Zohman thei lo ih hnaṭuantu tla an si thei. Sinain ziang ruangah Jesuh Khrih hi a nunnak hi a hlawhtling ih, ziangtivekin leitlun ah example, exemplary life kan ti ding, leitlun ah milai nunnak hi kan thlun dingmi lamzin ziangvek si in sialsakmi timi kha kan zohkhawm ding tuian ka lo sawm duh. Jesuh Khrih in a siat zomi, a tlusia zomi kan nunnak lamzin kha rundam dingin a ra ih, in rundam hnuah leitlun ah mualpho za le hlawhsam dingin zohman in tanta lo. In rundam hlan hnak ih a ṭha sawn deldel nunnak hrangah in thlen zo ruangah a si. Thla kan cam ta ding maw si? Bawipa, tuzan ah kan lo biaknak tla in cohlang tiah kan zum ih, thangṭhatnak hla in seh, kan nunnak kan ruang pumpi a nungmi raithawinak vek ah na hmaiah kan lo hlanter sal ih, nang cu kan Pathian in rundamtu le kan biakmi kan nunsan na si. Kan nunnak kan ziangkim ah na hmin sunglawi sinsin hram seh. Bawipa, nang in thu in sim sal awla leitlun ah reilote kan khualtlawnnak ah hin nang leitlun ah rak um tiah minung kum siar ahcun kum 33 fang taksa in nunnak na rak hmang ih, Ministry rawngbawlnak kum 3 fang sina leitlun ah hlawhtling bik kan zoh ṭhim ding nunnak in tan tai. Thihnak nei in a thosal kan hrangah ṭuanmi in ṭuansak ṭheh hnuah kannih in a cia lamzin zawh ding kan si tikah, tuzan na lamzin thluntu dungthlun ṭha kan sinak dingah na thu in zirh sal aw. Thlarau Thianghlim, kan zate hnenah thu in sim awla, leitlun kan khualtlawnnak khan kiangkap minang mawhsiat nawn loin le mailam ah mawhsiat in seh, hmailam kan zoh tikah thlaṭem, thlaphang, thinphang i hlawhsam phang i um nawn loin kan umnak cio ah nangmah thawi nitin tlangleng i leitlun ah nehtu, nehtu sin le nehtu nun cu minang saltang pawl luatnak dingah kan nun ah an zoh tikah nangmah hmuihmel an lo hmui, thlun tlak Pathian na si zia an lo theih theinak Bawipa, Thlarau Thianghlim na thu, Jesuh Khrih nun kan zoh tikah in zirh sal thu thianghlim in in hruai aw. Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. A hmaisabik ah Jesuh Khrih nunnak kan zoh tikah cun leitlun i a nunnak kan zoh tikah fiang tukin amah in a simmi cu ziang hrangah leitlun ah ka ra timi fiang tukin a sim. Life mission. He was so sure about for what he's going to die and live for. Vancung ihsin ka rung ṭum tikah hin keimah i duhmi tuah dingah ka rung lo a ti. I thlahtu i duhmi tuah dingah ka ra a si a ti. I came to this planet, this earth, to do the will of the one who sent me. I thlahtu pa i, ka pa i duhmi tuah ding ka ra a si a ti. Zumtu kan nunnak ah ṭihnung bik hi Satan an si lo, voi tampi kan sim ṭheu. A lo huatu an si lo, na neih lomi si lo, nangmah i duhnak kha ṭihnung bik si. Jesuh Khrih cun a timi cu keimah i duhnak tuah dingin ka ra lo, i thlahtu pa i duhnak tuah dingin ka ra a si. Bazar i thil nan lei tikah tumtahnak nei lo in hlon dingah ziang nan lei dah lo ding. Inn nan thlen vete in cu hnawmpung i hlon dingah si ka lei nan ti dah lo si lo maw tiah. Pathian in a Fapa nunnak hmangin in rundam, in tlen, in lei, tlen timi khi lei ti thawi ṭongfang bang aw a si. In lei dingah amah in tumtahmi nei in in leimi lawnglawng kan si, in tlenmi lawnglawng kan si, in rundammi lawnglawng kan si. Cun a duhhril ding kan neih ciomi cu nangmah i duhthusam hrangah na nung ding maw? A lo rundamtu, lo sersiamtu i duhthusam na nung ding maw? A tumtah hrang na nung ding tu cumi kha hril ding nan nei. Zokhal in sersiamtu pa i tumtah hrangah a nungmi cu a hlawhsam an um dah lo. Ziangahtile atu kan hrangah tumtahmi kha hlawhsamnak a tel lo, hlawhtlinnak lawng a si. Amah lawngte cuaithlainak kha minung i cuaithlainak si lo, Pathian sersiamtu amah i cuaithlainak in hlawhtlinnak kha a si. Ziang hmuahhmuah hi tumtahtu a sertu pa i a tumtah vekin hman lo si le, ziangkim i thilri khal hi a tuahtu pa i tuah vek i tumtah vek kan hman lo le hman sual a theih cu. Man a nei nawn lo. Asinain ziang hmuahhmuah hi a tumtahmi vek i kan hman si le hlawhtlinnak sawn si. Asinain Jesuh Khrih vek i hlawhtlinnak na duh si le a lo sersiamtu i tumtah hrangah khan nung aw lo. A hrekkhat hrangah cun, aw, i sersiamtu pa in ziang hrang si i tumtah timi tu sinah fiang kelkel in kan thei lo men thei nain. Ziang ruangah kan thei thei lo ti le a aw kan ngai lo ruangah Jesuh in ka tuu rual cun ka aw an thei a ti. Bazar ah tu sinah alu maw kan in ding, alu a tung in phel maw kan at ding ti tiang detail in sim ṭul a ruahnak in pekmi. Sian ziang hrangah amai hmin sulawhnak hrangah le a ram korzainak, a uknak korzai, amai duhmi tuah dingah nungmi kan si. Voi tampi kan sim ṭheu, Pathian bia tampi in Pathian kan biak hi kanmai duhmi ngah ding an bia ṭheu. An duh lomi hrial thei dingin. Sian Pathian i in sersiam tikah kanmai duhmi tuah dingah Pathian ummi si lo, amai duhmi tuah ding sersiammi kan si. Cun tuzan a zumtu unau kan zate in ka lo sawm duhmi cu Bawipa, kan nunnak cu na duhmi, i sersiamtu ka Pathian, i tlentu ka Pathian, nangmah i tumtahmi, nangmah i duhmi hrang ka nung ding. Ka ruahnak, ka thinlung, ka caan, ka sumpai pekmi, thiamnak i pekmi hmuahhmuah nangmah hrangah siseh tiah nun hlannak nei ding tuzan ah ka lo sawm duhmi si. Cu Pathian kan zaten in sawm duhmi si tiah ka zum. Reverend Martin Luther King Junior simmi ka sim ringring voi tampi hitawkah. Ka nunnak ah thusimmi tampi lakah ka nunnak i zirhtu bik cu mi pakhat cu ziang hrawngah ka thi ding ti a fiang lai hlan lo nun a thawk hrih lo a ti. Until a man knows for what he's going to die for, he haven't started living yet. Mangmarau i vak rero vek hrawng a si. Na nunnak ziang hrawng na thi ding, ziang hrawng na hmang timi fiang te na hmuh hnu ahcun, na fehnak lamzin fiang kelkel na hmuh hnu ahcun, leitlun ziang vek thusim khal a si la, na hna a lut thei nawn lo ding. Na tumtahmi na thei. I sersiamtu in tumtah nei i sersiam i, i rundamtu cross par ka hrang i Jesuh Khrih a thi ti ka hrangah tumtah nei a thi. Leitlun kum ziangzat i pek khal sile, cumi hrangah tumtahnak ka ṭuan suak ding timi na nunnak i vision driven life na nei ding kha thupi a si. Tuzan na fiang zo maw? Na fiang hrih lo silen, thla napi in kan cam i Pathian aw kan ngai ding ka lo sawm ding. Khuitawk kawhhran member kan si khalen, ziang ruang hitawk kawhhran member Pathian i ret? Hitawk khua kan um sile, ziang ruang Pathian tawk khua i ret? Amah i rettu pa, sersiamtu pa in tumtah nei ruangah a si. Cumi kei ka nunnak ka fiang hnu hi thi hi ka ṭih nawn lo. Ziangtile, ka nunnak hmang i Pathian i a tumtahmi a ṭheh lai hlan lo, ziangtik hmanh zohman ka nunnak in la thei lo ti ka thei. Nangmah nunnak kha cuvek si. Pathian a leitlun i a tumtahmi a ṭuan ṭheh lai hlan lo, zohman i tham thei, laksak thei, na nunnak laksak thei a si lo. Pathian min thangṭhat si ko seh. Thih kha phang ciamco ah hlah. Zianghman natnak cu leitlun in phunphun harsatnak in pek khal le phang hlah. Pathian na nunnak tumtahmi nei cumi a ṭheh lai hlan lo, natsia kan lo that thei lo, virus kan lo that thei lo, Satan thlarau sia pawl lo that thei lo. Kan nunnak amah kut sungah humhimmi kan si. A pahnihnak ah thaw Jesuh nunnak kan zoh sile, a pakhatnak Jesuh ziang hrangah ka nung, i thlahtu pa i duhnak hrangah ka nung ding a ti fiang. Asinain Pa in i thlah i ka hrangah tumtah a nei ti a theih lawng kha tawk, cumi hrangah a nung lawng tawk loin ziangtin a um ti le cu Thlarau Thianghlim i hruainak in a nung a ti. Jesuh cu Thlarau Thianghlim thawn khat in Jordan ihsin a ra kir i Thlarau in ramṭhing ah a hruai a ti. Thlarau i hruainak in Pathian a si nain Thlarau Thianghlim i hruai rak ṭul cu minung leitlun ah taksa i nun tikah kan nunnak ah kan ṭul bik hi theological degree sangpi si lo. Biakinn tumpi si lo. Thlarau i hruaimi nunnak kan ṭul ṭheh a si. Thlarau i a hruaimi in ziangtik hmanah Bible lenglam nunnak a lo hruai dah lo ding. Kawlram lamah hrek kan thei ṭheu ding. Thlarau a tlan ti an lam, an lam i khi sualnak vek an tuah ti khi Thlarau Thianghlim si lo. Lam kha sual ka tinak si lo maw, kei tla ka lam ṭheu nan hmu ko ding. Sinain Thlarau Thiang lomi si ko. Thlarau Thianghlim in ziangtik hman na unau hua ding lo hruai dah lo ding, sualnak tuah ding lo hruai dah lo ding, Pathian tumtahmi na nunsan a lo sersiamtu i tumtah ṭuan suak thei ding nitin a lo hruai ding si. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Lo sersiamtu in tumtahmi a neihmi kha nangmah tisa i ṭuan suak theih lomi kha na hrangah tumtah neihmi si. Fiangtein na thei ding ah. Tisa i fimnak cahnak na ṭuan tum sile na bang tuk in na rethei tuk ding cunah pastor ṭuan kha si na bang tuk ding, upa ṭuan, nubu ṭuan, mino ṭuan, kawhhran member si hman kha na bang tuk, kei tangka tu le tu khong leuh lo ti kei nan hruai nan beidong ding. Asinain khai Thlarau Thianghlim hruainak sile na nunnak kha ziang hmuahhmuah lo sersiamtu i tumtah hrang ka nung ti na fiang kelkel a si ahcun nitin te lungawinak, lungawinak hi Thlarau Thianghlim rah suahmi si. Na lungawi lo veten zumtu naute, midang mawhsiat hlah aw. Nangmah te Thlarau ah hruai dingin ap a sal aw. Minung hnen lungawinak hawl hlah aw. Zu le sa in Thlarau lungawinak hawl hlah aw. Mi lomnak in lungawinak hawl hlah. Thlarau Thianghlim a irhsuakmi kha kannih zumtu pawl kan lungawinak si. Thlarau i rah a si. Love, joy, peace and freedom and power, self-restraint. Thlarau a rah suahmi a si. Curuangah cun zumtu kan zaten kan ṭulmi cu Efesian bung 5 cang 18nak ah Paul in, Efesian Paul in a simmi cu Thlarau zu ri hlah uh, zu cu lo siatsuahtu, Thlarau in khat uh, cu hnakin Thlarau in khat sawn uh ti. Fill, be filled with the Holy Spirit. Cumi kha kan zate kan ṭul. Kawhhran upa an hril tikah degree sang pawl an ti lo maw, khawm taimak pawl an ti lo, thawhlawm pe tam thei an ti lo, thusim thiam an ti lo. Thlarau i khatmi fimnak pekmi kha kawhhran upa hril uh an ti. So upa ṭuantu pawl tla kha Thlarau na khah lo vete cun kawhhran hrangah Satan i ṭihnung i hmanrua na cang thei. Keimah kha Thlarau i ka khah lo veten ka ṭongmi pawl kha ngaitu hrangah thinnatnak ah siatsuahtu a cang thei. pastor ka si tikah Thlarau ih khah nun kha kan zaten kan zir khio thiau. Nitin ten, "Good morning, Holy Spirit. Thank you for giving me another day. Lead me, help me to think the right way, God's way." Nitin ten ni thiang i pek rawh, Thlarau Thianghlim ka lungawi. Ka nunnak i hruai aw. Lamzin nan feh tik hlah, Thlarau Thianghlim i hruai ruangah ka lungawi. Hna nan ṭuan tikah Thlarau Thianghlim i umpi ruangah ka lungawi. Zing nan thawh ve tein Thlarau Thianghlim i umpi ruangah ka lungawi. Kan i voi tampi cu hla kan sak, Thlarau Thianghlim in umpi aw kan ti ṭheu. Thlarau hin Pathian in umpi nain kanmah in sangka kan kian lo tikah, kan thinlung ruahnak sangka kan kian lo tikah, kanmah ruahnak kha thupi cun kan i Pathian Thlarau hmun kan pek nawn lo ruangah a si. Jesuh rori man kha Thlarau Thianghlim in a khat a ti. Kan zaten ziangtluk Pathian thu kha thei awla, ziangtluk pumpeknak kha nei, ziangtluk na neihmi sumpai zaten pe Thlarau Thianghlim na khah lo si le na nunnak ah Pathian thu theih theinak kha nei lo. Khai Pathian Thlarau bawmnak lawng thutak kha theih theinak a um. Na ṭongmi khal kha a nung ding, na tuahnak khal Pathian cohlan tlak, thutak le Thlarau in Pathian bia uh a ti. An bia ding a ti. Cuih san kha tuih si kanmah san cu. Kan zaten kan ṭulmi hi cumi cu si, Thlarau Thianghlim Jesuh Khrih hlawhtlin ngeingeinak cu Pathian i ṭuanvo lo pek na ṭuan suah theinak dingah na ṭulmi kan ṭulmi cu Thlarau Thianghlim i fimnak pekmi, amah i hruaimi, amah i ukmi, amah i hmanmi, kan ruahnak zaten in uk i, kan thinlung duhnak in uk i, kan ruang pumpi ah thuneihnak nei, kan caan khalah thuneihnak nei, kan sumpai khalah thuneihnak nei, kan pehtlaimi pawlkomnak thuneihnak a nei thei. Amah kha za ah za lalnak kan pek i, kan boss, kan master, kan siangpahrang in uktu ah cohlan lawng a si. Zumtu nau pawl, kan khawm cio nain, hrekkhat kan suah ve tein Thlarau Thianghlim kan ruahnak hmun kan pek nawn lo tikah kan nunnak a ro ṭheumi si. Kan ṭul bikmi Thlarau Thianghlim luahkhatnak a hruaimi nunnak kan si. Asile ziangtin Thlarau Thianghlim i hruaimi nunnak kan nei timi cu tampi kan zir theih vivo a ṭul laimi si. Cun Thlarau Thianghlim in zumtu nau pawl ziangtik lai khalah Khrih kawhhran sungah a lo hruai rung ding. Khrih lo kawhhran sin hmun dangah a lo la ṭhen dah lo ding. Kawhhran sungah rawngbawlnak ah Pathian rian dingah a lo hruai ringring ding. A pathumnak ahcun thlacam nun a nei. A pathumnak ahcun Jesuh Khrih kha Pathian thawn an pawlkom aw. Mark bung 1 cang 35nak ah thaizing zingpi ni, nisuah hlanah Jesuh cu a tho i inn ihsin a suak a ti. Hnarpawn ah a suak i mi um lonak ah thla a cam. Himi voikhat te lawng si nain voikhat himi lawng thla a cam a si lo maw? Thla a cam ringring, Pa thawn an bia aw ringring. Cun kan i zumtu tampi in kan theih sual ṭheumi cu Thlarau i khah nun hi voikhat tein kan dam sung hrawngah khah ringring a theih lo. Bible tlawng kai i degree sangpi nei Thlarau i khah ringring a theih lo. Asilo camping crusade voikhat bum, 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 tin zarhkhat sung maw, weekend ni thum sung tuah ciam cun Thlarau dam sung khah ti vek um thei lo. Cumi kha kan theih sual ṭheu. Cun Bawipa hnenah Pathian ah thla kan cam ringring, mah thu kan biak awk ring tiah. Cun Thessalonika kuat khat bung 5 17 ah thlacam ring aw, pray without ceasing, thlacam ring aw ti. Cun zo vek kha Thlarau Thianghlim kan khah ring theinak thla kan cam ring, Pathian kan biak awk ringring a ṭul. Thlacam romi pawl cu pastor pakhat a si mi puar thau pawl an si. Pathian um loin kei ka duh tawk ka nung thei ti pawl an si. They're so proud of themselves. So they don't sense the need of God in their life. Pathian ṭul lo in nung thei ah an ruat aw ruangah thla an cam lem lomi si. Thlacam lomi kawhhran upa, nubu mino pastor, kan ram ah tam tuk kan um ruangah kawhhran tampi thihnak a si. Thlacam lomi nunnak kan neih tikah kan innsungsang ah kanmah bulpak nunnak thlacam lo in zohman Jesuh Khrih amah rori hman thla kan cam ding kan zaten tuizan ka lo sawm duh. Nitin ten thla kan cam keu. Thla kan cam lai hlan lo Thlarau mi sin theinak lamzin dang um lo. Thla kan cam lai hlan lo Pathian aw theih theinak lamzin dang um lo. Bible kan siar thla kan cam tikah ka tuizan ka lo sawm duh kan zaten ding. Nan theih dah lomi si lo, tuirum kan simmi, kan theih ciami, kan nun phe ding ka lo sawm duhmi si. Nitin ten thla ka cam ding ti pawl van kan phar na keu aw, kan zaten. Hlawhtlinnak ka duh si, nitin ten thla ka cam ding ti pawl. Come on. Come on, amen. Kan zaten za kan beng pei maw? Christ Khristian nun kha van ihsin ah Thlarau Thianghlim in kanmah ih tum lopi, duhnak um lopi a force in in nor dah lo ding Thlarau Thianghlim. Kanmah ih duhnak kha Pathian in hmang ih, cumi kanmah ih duhnak phurnak thawn kanmah lungawi Pathian kan cohlan mah kan biak le Pathian duhmi a si. Pathian curuangah cun rawngbawltu pawl tla, Korin upa, pastor tla, pastor tla vai tampi an palhmi maw, American ram pastor pawl kan i laimi cu tampi ka thei lo ding. Statistic kan zoh tikah pastor tampi in thla an cam lo tikah an nunnak a ro tikah pastor an ṭuan sunzom thei lomi a si. Hna tampi ṭuan, nai 60, 70 hna an ṭuan ih an ṭuan ciamco, kawhhran hrangah sizung an feh, wedding party e, cumi an ti, sermon timtuahnak ah nai cu an hmang an ti. Bible study kha dang maw, thlacam thawn bang lo. Cutikah netabik an bang tuk, caan an nei nawn lo tikah ziang cang tile pastor ṭuan an paih nawn lo, an bang, quit, burn out an ti. Martin Luther hi nikhat ah nai 4 hna thlacam an ti maw, canganmi sung pakhat ah ka siarmi si. Yonggi Cho amah ih simmi, testimony simmi ka ngai ding, nikhat ah nai 5 Pathian thawn kan bia aw ti. Pastor pakhat ih, American pastor pakhat ih, Pathian mi hman zet pakhat ih simmi, nikhat ah nai 2 thla ka cam ring. Zing ka thawh vete in hmaisabik nai 2 cu Pathian thawn hman caan pawlawk caan ka hmang a ti. Zing sun zan maw, ziang vek caan na hmang? Zarh khat ni, nikhat ah nai 24 um i ti, Pathian thawn caan nai pet na hmang? Nikhat ah 160, zarh khat ah nai 168 um, Pathian thawn nai pet caan na hmang? Hi kawhhran nung sinak dingah kawhhran member zate thla kan cam a ṭul. Thlarau ral donak si. Kan zaten thla kan cam cio ko. Hlawhtlinnak lamzin dang um lo, thlacam lo in. Pathian Thlarau ih hruaimi kan si ding kha thla kan cam kha a thupimi a si. Jesuh Khrih nunnak kan zoh selen hitawkah ziangmi ha motivator kan ti ding, ziang ha a nunnak hi cawkphurtu, ziangmi ha a tumtah bik te duhdawtnak, agape love. Duhdawtnak ruang a nung ih a nunnak ah leitlun a rat hnawhsannak in hminthannak a si lo, larnak a si lo, sinak a si lo, sumpai a si lo, taksa nomnak a si lo ih a nunnak ih a cawkphurtu, a kaithotu, a motivator is agape love. Judah Iskariot cu a nunnak ah motivator cu money, tangka a si. Netabik ah kan hmuh kha maw? Judah Iskariot ih a nunnak ih a tultu bik cu tangka a si. Tangka 30 in a Bawipa zuar kha maw? Cu tampi kawhhran rawngbawlnak ah, pastor ṭuannak ah tangka ruang ih pastor ṭuan timi khi kawhhran sungah Bible khal ih khi hlan coptu khal tiah an rak simmi khi maw? Pastor lawng si lo. Pathian kan biak tangka duh ruangah Pathian bia an um thei. Cumi kha ṭihnungza a si. Sian hitawkah zumtu pakhat in Jesuh Khrih dung kan thlun dingmi cu kan nunnak kan tuahmi hmuahhmuah duhdawtnak ruangah Pathian duhdawtnak in luah khat ih Paul in ziangtin Pathian duhdawtnak i luah khat tikah kan sung i compel, the love of God compels me, and if I don't preach the gospel, woe is me. Pathian duhdawtnak ka sungah a khat ṭheh tikah Pathian a duhdawtmi pawl kha ka duhdawt ih an hrangah Thuthang Ṭha sim lo ka um thei lo a ti. Curuangah minung 100 zarhtinte biakinn sungah kan khawm ih khai Pathian duhdawtnak in in luah khat a si ahcun kan tlun ding zarh khat sungah minung paziat hnenah thlarau hlo pawl, biakinn a thleng lo pawl le um thei lo tengteng in kan um, kan zaten Thuthang Ṭha kan sim ding. Kawhhran upa pawl tla, kawhhran upa kan ṭuannak hi Pathian duhdawtnak maw, tavuan a yah men ih pawlkom men fangfang ih hnaṭuan kan si ahcun kan sungah duhdawtnak um nawn lo ding. Member pawl duhdawtnak kha um nawn lo ding. Cu pawl kha ka hlan coptu khal a ti vek ih fial cop, kawhhran upa ṭuan men kan si. Sankhai Pathian duhdawtnak taktak in a sung muril a lo luah khat a si ahcun, kawhhran member zo ha mitthli tla biakinn thleng thei lo zo ha si, Pathian thu zo an ṭul, bawm an ṭul timi na sung muril a lo tur ding ih na um thei lo ding, zohman kham thei si lo. Pathian duhdawtnak a luah khat zomi minung kham thei si nawn lo. If I don't preach the gospel, woe is me, I'm die. I better to die if I don't preach the gospel. Pathian duhdawtnak a luah khat zomi pawl hi midang hnenah sim lo in um thei nawn lo ko. Fial an ṭul lo. Zumtu nau pawl tu sunah kan challenge duhmi kawhhran upa, nubu, mino hruaitu pawl le zumtu kan zaten Pathian duhdawtnak a lo luah khat maw nang the? Ziang ruangah Hudson a dinhmun rejection Kawlram ah ra? The love of God fill his mind, his heart, his whole being is compelled by the love of God. Pathian duhdawtnak in hi milai a duhdawtnak cross par Jesuh a thi hnawm in khai Thlarau Thiang na nunnak a luah khat ih Pathian duhdawtnak a luah khat tikah, "Whoa, I cannot stand still here. I have to go. I must go and die the way Jesus died on the cross." Cu Pathian duhdawtnak a lo luah khat hnuah cun mi nang complainnak, siatnak na hmu nawn lo ding, mi ṭhatlonak, misual thawngtla pawl an sualnak, criminal pawl kha criminal vek na hmu nawn lo ding, Pathian hmuihmel keng si, Pathian duhdawtnak sun na hmu ṭheh ding, Jesuh mit khat na kar tikah cun, oh, khai duhdawtnak a lo tul chawn ding mi si, come on, zumtu unau pawl. A rek an ti ṭhemi cu, cute kawhhran pawl an ṭha lo, khai kawhhran pawl an ṭha lo, Muslim pawl an ṭha, Buddhist pawl an ṭha lo an ti. Jesuh Khrih kha Buddhist hrang khalah a thi, Muslim hrang kha a thi, Christian pawl hrang kha a thimi si. Khai duhdawtnak kha na sungah khat taktak a si, tuizan zumtu unau pawl. Kan nun hi a ro tuknak ziang a si. We fill with self love. Kan na san neta cun Bible in ziang ti, anmah le mah an duh ngial ngial ding a ti. Anmah selfishness, self love, anmah duhnak lawng khat ding i Pathian duhdawtnak an thinlung sungah hmun a nei nawn lo ding a ti. Tuizan zumtu tampi cu kan hmu. Zumtu tuizan ah na thinlung kha ziang a lo luah khat? Pathian duhdawtnak a lo luah khat maw, sumpai duhdawtnak a lo luah khat? Tuizan ah kan Laimi Christian kan sinah kum 120 a luan i ti. Kan thuanthu thla ka cam le cu ka thinlung a kuai thluh, caan kei that thei lo ṭheu ka ti ṭheu. Pathian a thei, a taktak thuban ka pel lo. Tangka duhnak ahcun leitlun pumpuluk kan thleng. China ram ah, India ram ah, Malaysia ram ah, Thailand ah kan farah tuk ruangah si ko he. Asinan Pathian duhdawtnak in inn luah khat in Kawlram sung ihsin mai inn zuar i ramdang ah missionary feh kan thei dah lo tiah tangka cawi cop in ramdang ah thuthang ṭha sim ding i feh suak kan um lo pi. Tangka duhnak ahcun China ṭong kan thiam, Malaysia ṭong kan thiam, India ṭong kan thiam, Thai ṭong kan thiam, thiam lo mi kan nei lo. Asinan Pathian thuthang ṭha, Pathian duhdawtnak a luah khat i Laitlang ihsin, Kawlram ihsin, oh, Khrih thuthang ṭha ka sim ding ti a feh suak minung an mal tuk. Ramdang ah a feh suakmi tu hi lam cu sim lo maw? Indianapolis i um zat hi Laimi pawl hi lei pumpi ah Khrih thuthang ṭha duhdawtnak a luah khat ruangah ramdang ah feh suak thuthang ṭha sim sehla kan Pathian in kan thuanthu maw cu aman kut ah in laksak thluh dingmi si. Zumtu unau pawl, ṭha tein kan ruat kho. What's our motivation? Ziang kan thinlung in turh hnawhtu, ziang in fialtu bik hi si. Kan tuahmi ziang ruang kan tuah, kan umnak ram ah ziang ruang kan ram kan um hi. Kan area minung pawl hin pa, kan sungah Pathian duhdawtnak a um zia hi a hmutu an um hrih ke maw, tu tiang kum 10 lenglo tawk kan um zo hi. Kan i hnen minung pakhat tal in Pathian duhdawtnak kan cun phuak i chim hnen tal pakhat tal kan sim hrih ke maw? Jesuh Khrih cu duhdawtnak in a luah khat tikah mi pakhat hrangin a rualpi hrangah Mark 15nak a si a ti. Mi pakhat in a rualpi pawl hrangah duhdawtnak tum bik a neihmi cu an hrangin nunnak pek hi a si a ti. Ziangtluk kan minung pawl an sual an ṭhat lonak cu kan sim thei ringring tiah kan thluak sungah a khat ringring ṭheu si nain an hrangah nunnak pen ziang kan tuahmi um, duhdawtnak kan langtermi um. Zumtu unau pawl, tuzan ah Thlarau Thianghlim nan thinlung lo luah khat sehla, Thlarau Thianghlim a lo luah khat a si cun cui Pathian sinak a duhdawtnak cu nan sungah khat tengteng dingmi si. Pathian mizia sinak kha nan ruahnak ah khat ding i Satan i negative feeling, negative thinking, negative reasoning, rational, logical hmuahhmuah kha a hlo thluh ding. Mental disposition, thuanthu sia hmang i Satan nan thluak i a burh khat mi Thlarau Thianghlim huham cahnak cun power nei a hlon lo thluh ding i huatnak, mi huatnak, huivainak, ṭihnak, phannak le nuam nung cen duhnak hmuahhmuah a hlo thluh ding i Khrih duhdawtnak cun a lo tur hnawh ding i nan a lo luah khat nan um thei nawn lo i hi kawhhran sung mino tampi an feh suak ding a si. We fill with selfishness and self-love our people. Kawhhran upa, pastor tiang, nubu hruaitu, thla kan cam ring nain, we get out, biakinn si kan suah ve ten voi tampi phunzainak ziang lo kan khat i, i hnen duhdawt thei lo, mah ci le kuang hrin na man duhdawt thei lo mi kan tam tuk. Zumtu unau pawl, tuzan ah Jesuh si duhdawtnak in a khat i Jerusalem zoh tikah a ṭap si. Amah an thah tikah, "Ka Pa, an sualnak ngaidam aw," ti. A sungah huatnak a um lo, a sungah phunzainak a um lo, a sungah vuivainak a um lo, a sungah duhdawtnak a khat si. Cui thlarau in na sungah lo khat si ahcun, leitlun khuitawk ram ah Muslim ram kha va feh aw. Minung zokhal anmah duhdawttu cu an duh a si. Minung zokhal anmah duhdawt cu an thei a si. Kan fehnak kan sim ṭhim, sangka kan king i, "Ziang si nan rak tuah?" an ti. Pathian hnenah thla kan cam, Pathian in duhdawt tuk, kan ih thla in rundam ih, Bawipa, na duhdawtmi hnenah in thlah awla thu kan sim ding dah, kum khat sung thla kan cam ih nan hnenah kan ra ih, zianghman lo sim ding kan nei lo, Pathian lo sersiamtu na lo duhdawt timi thu lawng lo sim ding kan nei, kan ti. Zumtu nau pawl, na thinlung ah ziang ha lo luah khat bik? Tuizan hi biakinn ah tangka 1000 kan zem ding cu biakinn ah kan tleng lo ding kan thei ko tiah. Nikhat ah tangka 1000 hlawh in Jesuh Thuthangṭha sim aw ti, pastor tampi tawh a siau hluak kan la cawk lo ding, an ra suak mai ding. Bawipa, tuzan ah kan thinlung cu leitlun duhnak in a khat a si. Leitlun duhdawttu cu Pathian thawi huat awknak a si. Kan thinlung hi in vok kuai sak awla Bawipa, na duhdawtnak in luah khat tir aw, Pathian. Kan Chin miphun pawl tla Bawipa, na thu cu kan thei dekdek nain, kan rel thei nain, kan thinlung sungah duhdawtnak kan nei lo. Na Thuthangṭha ruangah feh suak cu kan hreh tuk Bawipa. Na Thuthangṭha ruangah feh suak ding, puhmawh ding tam tuk kan nei. Na duhdawtnak in kan nunnak in luah khat lo kan thinlung hi. Kan nupi, kan fate, kan innsungsang, kan innhnen, kan miphunpi le kawhhran dang hnen dingah, aw, zumlotu hnenah feh suak in Bawipa. Paul cun, aw, Pathian duhdawtnak cu ka thinlung ih luah khat tikah, a hlanah Gentile uito ti ka rak timi pawl hnenah hin ka nunnak pek in tu Khrih duhdawtnak Thuthangṭha ka sim a si ti. Bawipa, tuzan ah na fale tein kan lo ṭul a si. Kan thinlung cu, Bawipa, sum le pai ah thih ngam, thih ṭih lo minung tampi kan um a si. Zumtu ti aw cingin na duhdawtnak, na duhdawtmi, na thihhnawhmi minung pawl hrangah cun ke kar khat kar ding, ṭongkam khat ṭong ding cu puhmawh dingin kan khat thluh na thei ko a si. Pathian Bawipa, tuzan ah na hmai kun in zaangfah kan lo dil a si. Cun ah thlacam ṭheutu pawl, ka piangthar ti tetti khan ṭheutu pawl, Jesuh mitthli tlaknak na mitthli a tla ve maw? Jesuh thinlung kuai na thinlung a kuai ve maw? Nangmai duhmi na ngah lo ruang maw na phunzai lai maw? Jesuh Khrih kei cu leitlun ka ra tiah keimah duhmi tuah ding ka ra lo. Nikhat te hman keimah duhmi tuah ding ka ra lo. Ka nung lo hi leitlun ah. I thlahtu ka Pa ih duhmi tuah ding ka ra a si, a ti. Zumtu nau pawl, cuih duhdawtnak cun thil ti theinak a nei. Cuih duhdawtnak cun mi thinlung a sunkuai thluh ih, cuih duhdawtnak cun leitlun pumpi thuanthu thlengtu a si. Cuih duhdawtnak ruangah Jesuh Khrih in cross par kha a tuar thei ih, cuih duhdawtnak ruangah a tuar lai khalah mi a ngaidam thei ih, cuih duhdawtnak ruangah cun leitlun ah a nunnak kan hrangah pekmi a si. Hlawhtlin ngeingeinak hi tangka tampi a si lo. Hlawhtlin ngeingeinak thluak ih fimnak a si lo. Hlawhtlin ngeingeinak cu Jesuh Khrih hlawhtlinnak cu cuih duhdawtnak ih a mawng ih a tuar ko nain nehnak hlawhtlinnak sawn a si. Tuzan ah thu ngaitu zaten Pathian in na thinlung hi a duhdawtnak in lo luah khat hram seh. Cuih duhdawtnak a lo luah khat nitin te na nunnak ah hin na kiangkap minung pawl in ziang an tuah sual sual aw na buai nawn lo. Na kiangkap na unau sungkhat pawl ziang an lo tuahsak tiah na buai lo. Na kiangkap minung pawl na lungawinak mi nan tuah tuah lo na buai nawn lo ding. Ziangmi ha an tlaksamnak ka bawm thei ding. Ziangmi ha an sualnak ka hupphensak thei ding. Ziang ha Jesuh Khrih misual hrangah thih veng kei teh ka unau sungkhat pawl, ka miphun leitlun zumlotu pawl hrangah ka nunnak hi Bawipa ih hmang aw, tiah na nunnak na pe ve ding mi si. Hlapi na feh suak tengteng lo ding, kan zaten kan feh suak lo ding. Nitin te kan kiangkap hrangah mitthli tla in thlacamtu kan ṭul. Nu le pa, fale te hrangah mitthli tla ih thlacamtu kan ṭul. Bawipa Pathian, na duhdawtnak in luah khat aw, tiah cuih duhdawtnak lo luah khat nitin te na nun hi nangmai duhmi hrangah nung nawn lo in Pathian duhdawtnak lo luah khat tikah cun, cuih duhdawtnak sacrificial love a si. Agape love is sacrificial love, is self denial love a si. Mah le mah duhnak tantan midang hrangah nun a si. Jesuh Khrih nunnak pakhatnak, palinak kan zoh bet duhmi cu, he was a vulnerable. Lai ṭong in vulnerable kan timi cu a sinak a zep lo, a sinak zaten a pholang thluh men. Luk 19:41nak, Jerusalem khuapi cu hei ai hnan i vivo tikah, a hmuh ngah tikah Jesuh cu a ṭap a ti. Jesus cry out loud. Kiangkap dungthluntu pawl an hmu. Minung ka si ve a ti. Ṭap thei ka si ve, riahsia thei, a na tuar thei ka si ve. Zaza minung, zaza Pathian a si. Nannih te tuihsun ah na kiangkap ah na sinah na ning a zak lai maw? Na sinah ka na hup aw rero lai maw? Curuangah ziangruangah zumtu tampi kan sinah kan hum aw ciamco ih kan phuah cop in khinah kan ṭhatnak si lo, midang siatnak kha hmangter in kanmah sinah kan khuh aw ṭheu. Jesuh Khrih cu langhngan in a ṭap si. Ka Pa in leitlun ah misual rundam ding ih thlah nain hi Jerusalem hi a rundam tum lo ti a thei. Tiah a riahsia a ṭapmi si. Minung sinak, a minung sinak a ṭapmi si. Na sinak zaten zumtu hmaiah na ning a zak lai maw tuihnak? Pho lang awla Pathian hmaiah. Min misual lo tiah na hup phen aw lai maw? Na ṭhatnak na porh aw lai maw? Jesuh Khrih cu mi hmaiah a ṭap. A sinak vek te, he was vulnerable, transparent. His life is nothing is hidden. A nunah thuhrukmi a um lo. Next, Jesuh nunnak kan zoh duhmi cu ziang si ti le, a nunnak ah kan zoh si len. His determination, Mirang ṭawng cu a tumruh, Lai ṭawng a tumruhnak kan ti ding. Jesuh pa, ka Pa i thlah ih leitlun ka rat tikah hin a ti. Leitlun keimah duhmi tuah ding ka ra lo, i thlahtu Pa i duhmi tuah ding ka ra a ti. Asinain a Pa i duhmi tuah ding a rat tikah a tumruhnak cu hi Pa i fialmi ṭuanvo ka ṭuan theinak ka nun pumhlum hi ka pek a ṭul si ti a thei. In life, nothing will stop you if you determine for success, to finish divine calling. Pathian a lo kawhnak ṭuan ṭheh dingin tumruhnak na nei si zianghman lo kham thei lo ding. Thlarau Thianghlim na sungah um zo. There's no power, greater power in the world than the one who is inside you. Na sungah hnaṭuantu Thlarau Thianghlim hnak leitlun ah a cak sawnmi zianghman um lo, zianghman lo kham thei lo ding. A lo huatu pawl lo kham thei lo ding, Satan lo kham thei lo ding, cozah lo kham thei lo ding, thlisia ruahsia lo kham thei lo ding, rual tawr nei kha lo kham thei lo ding. Jesuh Khrih cu a nunnak ah ziang a ti? Ka Pa a ti. A harsatnak kha a tum, a ṭuanmi ṭuan suak thei ding, a cang thei a si cun ka Pa a ti. Na lungkimmi si cun hi tuahnak kha hi laksak hram awla. Sikhalsehla keimah i duhnak si loin nangmah i duhnak vekin si ko seh a ti. God, my Father, if possible, take away this cup from me. If not, I will go through. Pastor pakhat in cakuat nga, cabu nga ni. Pathian kawhnak is a dangerous calling a ti. Pipeline Bible Study pawl cun kan share. It's dangerous calling, it costs your life. God calls his own best son, the only son, not the best son, the only son. Pathian nangmah lo rundam ning a fapa neihsun a pek a ṭul ve, nang kha Pathian hnen a feh ning rundamnak sualak na co nain Pathian ṭuanvo lo pek ṭuan suak thei na nunnak na pek ve a ṭul si mai. Abraham cu Pathian a kawh tikah Pathian i a thukam a ngah, co ngah theinak a fapa kha pek ve a ṭul. Determination. Kawhhran sungah ṭuanvo na neih tikah voi tampi na paih lomi um ding, na paih thlurthlo lomi, peknak lam an ti tikah nangmah hman ei ding nei lo kho na pek caan ṭul men thei. You'll be tested how far you have commitment. Na ngaih lomi thawi hna nan ṭuan tlang caan tla um ding. Na phu lo thlurthlo caan um ding. Na paih lo thlurthlo caan um, na mitthli tlak thlurthlo caan um ding. If I die, I die. Esau cun ziang a ti? If I die, I die. I'm going to accomplish the divine calling that I live for. Esau cun ziang a ti? Ka thi le ka thi ding, Pathian i kawhmi i riannak, siangpahrang nupi i riannak cu himi hrangah si ruangah, if I die, I die. Ka thi le ka thi ding a ti. Hakha ṭawng in lawdor tuk kan ti ding. Zumtu lawdor tuk kha ngah lo. Mize cun ei hlah seh. Pathian in kawh tikah amah in ṭuanvo in pekmi kha ṭuan suaknak dingah na neihmi hmuahhmuah a lo phut caan tla um men thei. Na duh zetmi tla na pek ṭul men thei. Na tokham nuam zet tlansan i nuam lo zetin na um tla ṭul men thei. Tihnak hmun ah khur rero cingin a feh tla ṭul men thei. Paul khan in ziang a ti ti le cu, thuthang nan hnen ṭha sim ding ka ra tikah, ralṭha minung fimnak thawn ka ra lo, ṭih le ṭhia cing ka ra a si a ti. Harsatnak tampi a tong, raldonak a tong. A ral pawl in an vua ṭum nga, an vua a thi tin an hlon ṭum khat tla. Lawng par ah an lawngpi a tang, thlipi in a nuai, Satan in a nuai, he cetin rultur nei khal a cuk. Dik lo cun thawngthlak, natnak phunphun a tuar. Pathian he thlacam, Pathian a laksak lo, a tuarnak maw ah. Sikhalsehla Paul kha determination a nei. I must die for the cause of Christ, if for the divine calling. Hi leitlun ka nunnak i sersiamtu in i thlah ruangah cumi hrangah ka nung i, i kotu Jesuh Khrih, i rundamtu Jesuh Khrih hrangah ka nung i, thawng in thlak khle, a ti cakuat a ngan i, thawng thlak khle, ziang ve an, mi in vuak khle, dung a sim ta lo. If I don't preach the gospel, I must die. Zumtu nau Paul, easy goer, zarhtin te biakinn hman thleng thei lo kan tampi si lo maw zumtu pakhat in. If we die, we die. Our children are perishing. We shame our God this day. Laimi pawl in kan Pathian ning kan zahtirmi tam tuk, hmin kan sittermi tam tuk um so. Nu le pa pawl, let's cry out to God. Thla kan cam kio. Bawipa, kan thih le kan thi ding. We cannot be, just take my life instead of becoming to defame the name of God. Pathian min siattertu innsang kan sinak Bawipa kan nunnak laksak aw. Ziang maw laksak, thla kan cam kio. Zan it lai kha tho in thla cam a si. It thalo khan thla cam a si. 24 hour thla kan cam ding kan ti tikah minung pui a si suak nain. Ka lo mawhsiatmi si lo, inn ihsi thla cammi tla nan um kho. Zumtu nau pawl, tuisan kan thuanthu zoh hnu, kum 120 Pathian nung kan nei kan biaknak a si. Tuisan ah ziang kan cang, pastor 200 lenglo tu ah in thihsan ni kum, kan dung kum ah. Tuikum ah kan ram ah ziang cang, khua teng urkang, biakinn teng urkang, sang Mualpho zan leitlun ah refugee in minung pei an si kan um, kohhran nung timi cu refugee hna in ko, missionary feh tam sawn dingmi a si. Zumtu nau pawl. Divine call is not a retreat, a beach retreat a si lo. It's a dangerous calling si. It's a warfare. Ral do ding i kawhmi kan si. We're called for warfare. A war that never been won by the nuclear power. Nuclear power neh thei lomi ral do ding Pathian kawhmi kan si. You're called to fight that war. Zumtu nau pawl, mino pawl ka lo sawm duh. Na nunnak kha Khrih hrang na pe ding maw? Satan kut i hman dingah na pek, na tan ta ding maw? Jesuh Khrih cun leitlun ah ka Pa a cang thei cun cross par ka kut thir an khen ding, ka ke thir an khen ding. A na tuk ding ti ka thei ko e, ka Pa. Min in hnisan ding, in nautat ding ti ka thei ko e. In a cil in phui ding ti ka thei ko e. Ka hreh ta rori si ko. Ziang lam khalen ka Pa. Thlacam, Gethsemane ah thlacam i a thlan thisen a suak i, ka Pa, a cang thei lo maw si, lamzin dang a um lo maw si? A cang thei ahcun ka hreh ta rori si. A cang thei hramhram lo maw si? Thlacam, a dungthluntu pawl cun rak i that. A feh sal, thlacam sal, ka Pa, a cang thei lo maw si? Cross par ah taklawng in in kheng ding i, in hnihsan ding, ka mualpho ding a si. A cang thei lo lamzin dang um lo maw si, thlacam. Cuting sin khal a dungsip a tum lo. Ka Pa, ka lo dilmi na duh lo le, kei cu ka si lo ding tiah dung a sip cuang lo. Okay. Father, I have spoken to you my desire as a human being. But if not, yes, I'm ready to die for the people you love, you care. Hrekkhat hin pastor ṭuan tla hi nuam zet hlir ah nan ruat men thei. Pastor ṭuan hlan Pathian thluasuah in pe, government hna ka ṭuan i, sa income, investment license, real estate license ti vek ka ṭuan. Convenience in ka um ko. Pastor ka ṭuan a voi tampi ka ṭap ve ko. Caan cu ka bawp hi talbel i vuakmi vek ka tuar tlan tam ve ko. No, I have no turning back. If I die, I die. Zumtu unau pawl, Miphun thuanthu thlengtu ah minung tampi Pathian a ṭul lo. Nan innsungsang nan thuanthu thlengtu ah Pathian minung tampi a ṭul lo. Nangmah pakhat le Pathian lungrual te ke nan kar tikah leitlun thuanthu Pathian thlengtu ah Pathian lo hmang thei si. Moses san lai ah Moses kha Pathian a hmang i Egypt ram in a run suak si. Esther san lai Esther nunau pakhat Pathian a hmang i Israel pawl Pathian a run suak thlang si. Joseph san lai Kanaan ram ah paam a tlung an thi thlu ding kha Joseph an huat bikmi pa kha hmang i Pathian a run dam si. Moses kha an hnonmi, an duh lomi khang nang Moses zo si na si. Nang si kan hruaitu zo si lo tuah timi pa hmang Pathian a run suak si. Zumtu unau pawl. Tuzan ah, who's going to respond God's call? God, I am here. Ka nauhak tuk ti hlah. Samuel kha nauhak lai te Pathian kawm si. Bawipa, ka nunnak cu na ta si. I hmang aw ti theitu nan um maw? Pathian mangbangza lo hmang duh si. Nunau man si, mipa man si, nauhak maw upa man si. Determination. Bawipa, ka hrangah na tumtahmi ka ṭuan sual lo hnakin nun lo ka duh sawn. Na ka hrang na tumtahmi daltu hmuahhmuah la ṭheh aw tiah tumtahnak hnget kho kan nei ding tuyan ah Pathian in challenge in sawm ding si. Come on, let's say amen. Come on, amen. Amen. Nangmah famkim le famkim lo kha zoh hlah. What you can do is not God's question. What God can do is the matter. Nangmah ziang na tuah thei timi kha ruat nawn hlah. Na thuanthu zoh hlah. Pathian in ziang a tuah thei timi sawn kha Pathian lo kawhnak san bik sawn si. Bawi Jesuh in a hnaṭuannak ah hlawhtlinnak kan zoh sile. Bawi Jesuh cu a hnaṭuan dan kan zoh tikah ropi a caan caan cu minung tampi lak thu sim um ko e. Biakinn sungah title tumpi tawi hnaṭuan si lo. Miburpi a nei si nain anih hnaṭuannak hlawhtlinnak cu focus the few. Minung malte lawng kha focus caan tampi pek a si. Maybe 60, 70% exactly kan thei lo na a caan tampi kha minung malte thawi hmang a si. Culai Jesuh cu thlacam ding tlangpar ah a kai i Pathian hnenah zanvar thlacam. Khua a hung vang i tikah dungthluntu pawl a ko khawm i anmah sungin mi 12 a hril. Cu pawl cu tirhthlah pawl tiah a ko. Mission trip nan feh tikah minung tampi hnenah thu nan sim le sim lo kha thupi si lo, payat hnen nan sim si lo. A palai, a thu kan lun i, a thu kan lung, we obey God's command, the command of Christ, and we go. That's simple. And we preach the gospel, we share the gospel. Jesuh thupek kan thlun i kan feh. Jesuh cu lei le van sersiamtu Pathian Fapa a si. Rundamtu si, a thi tho sal. Keimah nunnak i rundam a si timi kan sim, tetti kan sim. Cu si men. Thudang kan nei lo. Laimi thu si lo, Kawl pawl thu si lo, American thu si lo. Minung tampi le malah sangka on zat ah kan sim. Sangka ong lo tla nung, ongmi hnenah kan sim. Nangmah nunnak ah tuchun ah Jesuh i hnaṭuan dan cu kan zoh sule. Minung malte lawngah thlacam i Pathian hnenah a dil i Pa hnenah thlacam hnuah minung 12 a hril. Tuchun ah thusuhnak cu zumtu unau pawl, Jesuh Khrih nih title hmaisa bik ah hawl lo. Jerusalem biakinn ah title in pe awla, deacon in pe awla, pastor, reverend in pe awla tiah hna a ṭuan thokmi si lo. Tuchun ah zumtu unau pawl, zumtu kan zaten, do you make disciple? Do you focus a few, at least one person? Pastor pakhat i thusimmi ka ngaimi cu dik zetmi Laimi lakah thupi zetmi pakhat cu mi pakhat hi a ti. One on one mi pakhat hnenah Jesuh Thuthang Ṭha a sim hlanah mipi hmai thu nan simtir si le a thi tiang pulpit lawng zoh ringring ding a ti. Minung tampi cu we don't share the gospel one on one. We don't make disciple one on one, but we stand here and preach the gospel. That's Laimi pawl kan thuanthu si. It's time to share one on one. Win one person this year. Minung pakhat hnen tuisun ah zumtu unau pawl, kan zate Jesuh Khrih cun minung tampi crowd hnenah khan a si lo. A tuah dungthluntu ah minung pakhat si. Tlawngta nauhak te nan si le gospel sharing nan tuah thei high school khal in. Yonggi Cho piantharnak testimony ka ngai i a simmi cu ziang si ti le cancer, TB in ka na ti. Buddhist background an si. Ka na lai thla ka cam i ka thlacammi kha Pathian nung a si taktak la ti lo, thla ka cam duh i thla ka cam ciamco i Buddhist Pathian ah thla ka cam i, kan Pathian cu i that si ke maw, ka thlacam i sang lo ka ti a ti. Khual tlawng si ke maw, vacation si ke maw ka ti si nain, culai ah thla ka cam rero i, thla 6 lawng nunnak na nei in timi lai ah, high school nunau nu ten Bible i run pek a ti. Part of it, Yoongi cu piantharnak dingah nunau nu high school tlawngta nu te a si. Zumtu unau pawl, tuisun ah high school, middle school tlawngta tiang kha Pathian lo hmang thei si. A thupi mi cu, do you live for the one who created you, who saved you, the one who sent you to this world? Leitlun ah lo thlahtu Jesuh Khrih in Pa nih thlah vek nannih ka lo thlah ve a si ti. Cumi thlahmi hrangah na nung maw? Are you looking for the crowd, or are you looking someone to bring to Christ? Andrew in tuah hmaisa bikmi cu a unaupa Peter kha hnenah a rak sawm. Jesuh hnenah a rak hruai vek si. Zumtu kan si caan ah Jesuh Khrih amah rori hman kha a caan caan cu retreat lak caan a ṭul. Dung a sip caan a um. Biakinn ah thu a sim i, thusimnak sin tha an tum tikah a tlan lo li, a kian hai. Cutikah Jesuh cu a kai an tum lai a lai, asinain an kai ngah hlanah a suak hlo dih, a rak tlan, escape. Caan caan cu thu lo eltu hmuahhmuah na san thlo ṭul lo. Lo mawhsiattu hmuahhmuah na phisin ṭul lo. Caan caan cu sangka an ong lo le tlansan men aw ti. Thuthang ṭha na va sim zik tikah ti. Thuthang ṭha na va sim zik tikah, nan feh tikah, mi inn ah nan thleng i sangka an lo ong lo, lo mikhual ṭha lo si le tlansan uh, nan ke le va thing uh la, an thu ka ruat nawn hlah uh. Ziang ka an sian a ṭhan ah ka ruat nawn hlah uh. Feh men uh, sangka ong ding, Pathian in thinlung timtuah ciami um. Kannih kan nunnak ah, rong kan bawlnak ah, mi in sangka an ong lo si le kan ṭuanvo cem. That's it, done. Sangka ongtu hnenah kan feh ding, thu kan sim ding. Cumi cu kan ṭuanvo zumtu pawl. Leitlun kan nunnak ah, na nun ah hlawhsamnak um lo maw? Leitlun kan nunnak si maw, retreat kan lak caan a ṭul ṭheu. Tuisun ah Pathian kan nunnak a cangvai lo vek na theih caan tla um men thei. Pathian i tlansan maw ti na ruah caan tla um men thei. Moses kum 40 Pathian a hman hlanah nelrawn ramcar kum 40 retreat a lak hmaisa a si. Bawi Jesuh kha hnaṭuan thawk ve tein retreat a laknak rawl a ul hmaisa, nelrawn ramcar kum ni 40 sung rawl a ul. Paul kha kum 3 sung, David kha hramlak ah voi tampi a relh caan a um. Cuvek zumtu kan sinah leitlun Jesuh Khrih amah rori khal kha mirul lak i a relh caan a um. Cuvek in hna kan ṭuannak zongbawltu kan si caan Pathian in umpi lo maw si, ziangtin saw sangka ong lo ti nan ti caan tla um men thei. Don't worry about it. Nunnak lo pek Pathian a beidong hrih lo tinak si. Na kiangkap minung pawl an beidong men thei. Oh, hi pa cu ka piangthar a ti, hi nu cu ka piangthar a ti. Oh, kawhhran upa ka ṭuan, oh, pastor ka ṭuan a ti. Oh, zianghman a va si lo ven lo ti caan um men thei. Let them say. They have no business in God's kingdom. An Pathian in nangmah na beidong hman, na kiangkap minung an beidong hman, nunnak lo pek Pathian beidong hrih lo tinak si. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Sometimes we have to retreat back. Don't push hard. You cannot force God. But just relax. Cun Jesuh Khrih in thu an sutmi hi te, kan hi, thu question ziangzat an sut timi, thusuhnak ziangzat an sut timi, a sut timi khi, thusut question an ṭhen dan bang cia lo nain, pakhat i a ngannak cun 370 a ti, 307 ma. Jesuh in 370 mi thusut, mi an suhmi hna thusut tam sawn. It's kind of in zirh duhmi ziang a si. Zirh duhnak, theih duhnak sawn kha tampi in mi simter ding ṭawng. Kan i cu mi kan sim ciamco ṭheu tiah, mi khi sim cu kan uar zet nain, kan hnen cu ngai ding kha tampi kan ready sawn ṭul. Hear them. Duhdawtnak caan kan pek ṭul. Mi na lo duhdawt lo si le, tlangval pawl lak lo si le, fala lo duhdawt lo si le, fala pawl mawhsiat hlah maw? Fala, keimah vek tlangval ṭha in duh lo tiah hlah. Fala pawl lak lo si le, tlangval in lo duhdawt lo, an lo duhdawt lo si le, tlangval pawl mawhsiat lo, tlangval, keimah vek duhdawt lo ti ding si lo. Oh, ziang ruangah si pei keimah vek rori in duh lo ti kha thu nan sut sawn ding si lo maw tiah. An ti ṭheu kha, nga nan sio tikah, nga nan awk lo si le, nga mawhsiat hlah. Nga sio nan rak tlung i, "Ei, nga na awk lo si le, ziang na nga te na awk lo maw, khuai sa na nga kaihmi te." Tuisun cu nga aa lawnglawng um, khuadur lakah nga aa lawnglawng um, nga fim um lo, nga an i duh lo, nga sio ne duh lo hi, pakhat ka awk lo ti ti hlah. Just question. The learn, kan zir keu. Zir duhnak nei. Mark Denver, pastor Mark Denver timi cu zir theih lomi minung pawl hrang na caan hmang ciamco hlah. Khawhral men hlah ti. Christian zumtu piangthar taktak zir duhnak thinlung nei lawnglawng kan si. They have a willingness to learn. Keep asking question. What, why, where, how? How am I going to become a better person than tomorrow, than today? Thaisun ziang ka tuah, ziang ka tuah ṭha thei ding timi kha zir duhnak, thusuh duhnak nih. Luk bung 2 cang 52nak, Jesuh cu taksa in siseh, fimnak in siseh, a ṭhang vivo ih Pathian hmaiah, minung hmaiah mithmai ṭha ngah ti. He grow up in wisdom and stature. Fimnak khal in a ṭhang a ti. Zumtu kan zaten ṭhan duhnak kan nei. Jesuh Khrih ah hlawhtlinnak dingah Jesuh Khrih a nundan kan cawn ding cu ṭhang rero ding, fimnak theinak ṭhang rero ding kan si. Kan ṭheh zik te maw kha nan i hmu thlang an. Hitawkah pahranak ka sim duhmi cu submission, total submission. Jesuh cu napi nau, "Ka Pa, ka thlarau na kut sungah ka lo pe," tiah cuticun a sim ṭheh hnuah a thaw cang. Total surrender life. Tui tawk tomi hmuah lak nan dam sungah Pathian hman bikmi pawl hi cathiam bik pawl nan si cuang lo ding. Total surrender life nei pawl an si. Pathian kut ah Pathian a lo thlahmi ṭuan suak ding, nangmai duhnak hmuahhmuah tanta in, nangmai good idea hmuahhmuah tanta in, God's idea, God's vision ṭha nungtu pawl thlawsuak a hlawhtling bik nan si ding. Simple. Nia le Pathian ih a tumtahmi hmuahhmuah zianghman kham thei lo. Ephesians bung 1 cang 11 kan simmi Pathian tumtahmi hmuahhmuah kha ni kan ka famkim rero. Everything God has, everything is accomplished, being accomplished every day, every moment, what has planned. Pathian ih tumtahmi hrangah a nungtu pawl kha hlawhtling bik nan si ding. Cumi hrangah voi tampi cu a har bik mi ang mo cu ziang si ti le cu kanmai duhnak tanta kha har bik mi si. Pathian cun aw napi in Moses a kawh vek, hrambur vek in ko sile kan sang thei cio ko ding tiah. Asile Paul a sunthlu vek, sunthlu si kan cohlang thei men thei nain, asinan kawhhran sungah tuisan ah cun Pathian kha a kawhhran sungah hna a ṭuan rero si. A body of Christ si tikah, cunah cun kan nunnak ah hai kawhhran upa pawl rel ciang si kei ngai poimawh ṭul, khai pastor pawl ziang si, oh, kha kan mino hruaitu cu, oh, kha praise hruaitu cu, cunah cun ngaingai ti sinai, cumi kha kan nunnak total surrender life cu. Ka Pa, na duhmi tuahnak dingah ka ziangkim, ka caan, ka thluak, ka ruahnak, amah nih total surrender life kan neih thei ding kha Pathian a duhmi si. Ralṭhat hi mi par ihsin va neh thei khi, mi thu el neh, mi par ah nehnak va lak hi, mi par thunehnak va lak thei ralṭhat ciamco si lo. Ṭihhrut pawl in tuah theimi si. Ralṭhatnak taktak cu midang hnenah nunnak va ap ngam kha ralṭhatnak tak. That's true courage, to hand over your own life to somebody's hand. Jesuh Khrih lei le van thunehnak hmuahhmuah ka nei ti nain a nunnak kha leitlun mi pawl kut ah ap ngamnak kha cu ralṭha nan hmu dah lo ding tiah. That's true courage. Anmah huatu ral pawl kut ah a nunnak kha ap ngam cu. Pathian thu vekin at thlak i thil tinak si lo, no? A ṭul caan ahcun retreat a lak ko nain Pathian thu ṭuansuahnak, Pathian duhnak ṭuansuahnak dingah cun ziangtik lai khalah a nunnak kha midang kut khalah ap ngamtu a si. Netabik hlawhtlin ngeingeinak dingah humility. Total surrender life le humility a zaten a pehtlai ṭhem a si. Cun Thlarau Thianghlim hruaimi nunnak kan timi kha Thlarau Thianghlim hruaimi tangdor lo an um thei lo. Thlarau Thianghlim in zohman puarnak, hngalnak, puarawknak ah a hruai dah lo. Tangdor nun ah a hruai lo. Jesuh Khrih Thlarau cu tangdor Thlarau si tikah. Nan thinlung put dan cu Khrih lungput vek siseh ti. Cun a ci humility empty, Jesuh Khrih ziang vek siseh, he empty himself. Amah Pathian lei le van thunehnak hmuahhmuah a nei zo rori kha, lei le van thunehnak hmuahhmuah kha hmang loin Pa ih duhmi ṭuansuah theinak dingah cun amah te thunehnak hmuahhmuah kha kalawng tir thar in taksa a lawngpi vekin kha amah ret aw si ti. Thunehnak, amah ṭhatnak, hmel ṭhatnak, ṭhatnak hmuahhmuah a hlit aw thei tak lawng in a ret aw. Cucu tangdornak taktak si. Pastor, kawhhran upa, nubu mino, zumtu pakhat in kawhhran program ah nanmah team leader nan nei cio. Nanmah ruahnak, nanmah hmuh dan, tuizan ah khawmtu pawl inn ah khawm ding ruah dan tampi nan nei ko tiah. Tampi kan khawm hman hi kan tangdornak, kan langternak pakhat si. Keimah duhnak program si loin kawhhran program ah ka nunnak ka lat ka apnak si. Cuvekin team ih hna kan ṭuan tikah, kawhhran program kan neih tikah, ei, thla kan cam ding ti cun tangdor pawl cu, yes! Thil dang tuahmi hmuahhmuah tanta in a lo theu le na ṭuan ṭul ziang ti ṭha maw? Thil dang hmuahhmuah tanta in, yes, I'm here, God. If you say so, if your church say so, if your body of Christ say so, I'm here, God. I surrender my will, my plan, my mind, my idea. Praise worship team pawl ah nan team leader, hey, 6:30 ah na kan feh pei ti le cu, okay, kan team leader pa, the body of Christ a ti tikah, total, that's humility. Te si tangdornak si. Mi lak i ṭong nem khi tangdor si cuang hlah kha, mai si culture nunphung men si, behave lifestyle pattern men si. Rak si ṭong nem te thinlung hak remrem an um. Ṭong lem lo nan thinlung hak em. Mana ciam tam kei tlai ka nau hak lai si ti. Ka ṭong tam lo nan ka thinlung tum dan cu mak in mak zoi thu ka ngai lem lo, ka el dah lem lo nan zoi thu man ka lung dah lem lo. Ka nu le pa thu ka el dah lo nan thu ka la dah ca lem lo. A true humility cu keimah i ruah dan idea si loin Christ Pathian i duh dan in kanmah kan hnaṭuannak ah team leader pawl i idea ruah dan in an hruai dan in Pathian i in pekmi kohhran sungah cumi ah kan caan kan pek i kan neihmi sumpai pek dan kan pe i program an ti le kan program ah kan tuhlun cumi hlunnak kha that's true humility. Southern Baptist Missionary 3000 lenglo ramdang ah 3600 lai nei cumi ah ramdang si a ra tlung tam bik a kir tam bik hi ziang ruangah nan thei maw? Kan dung ka sim zo. Natnak ruangah a si lo. An fehnak i misual an ṭhat lo tuk ruangah a si lo. Ziang ruangah an kir tam bik le teamwork an rual pawl nan ṭuan tlang thei lo ruangah a si. Humility, self emptiness taktak khan nei lo ṭheu voi tampi cu. Anmah palh stain kiangkap minung palh tla si thei men na. Pathian i hmanrua ṭha nan sinak dingah self emptiness, humility taktak kha kan ṭul mi si. Jesuh Khrist cross parah amah sinak hmuahhmuah, Pathian sinak nei ringring cang i Pathian sinak tan ta ti. Leilam ah thuneihnak hmuahhmuah a nei nan, leilam ah sersiam hlan ah a sunlawinak hmuahhmuah Pathian sinak a nei, sunlawinak a nei. Cu hmuahhmuah tan ta i Pa i duhmi tuahnak dingah total surrender lai, humility, true humility taktak kha si. That tangdornak taktak si. Cun zumtu nau pawl, na nunnak na hlawhtlinnak taktak dingah cun, you got to empty yourself, your idea, your opinion, your will, your will. Nangmah tumtah mi, nangmah rights. Cun kan pawl cu we no longer have rights. Jesus had taken our rights, all our rights in the world. Come on, amen. Come on, amen. Amen. Ti tu taktak pawl kha hngilh hlah uh maw kha. Kohhran in cumi kan tuah ding ti le, yes, nan ti thei ṭul maw kha. Nanmah team leader, praise and worship team pawl nan team leader nih, cutawk ah training kan feh ding le, yes, kan ti thei ṭul. That's humility. That's not my interest. That's not my like. Oh, that's not the way I like. I think better. You got thousands of ideas. Your mind has thousand ideas. It produces thousands of opinion every day. So, cu hmuahhmuah lakah khan, you got empty yourself and say yes. Nanmah team leader, nan hnaṭuannak cio ah cumi cu. That's true humility. Netabik ka ti, netabik taktak maw ti cu. Pastor hrekkhat tla cu netabik pathum lai nei ṭheu cu, tun sung lai. A netabik cu, ziang si ti le, leitlun Jesuh rat tikah voi tampi kan rak ruah sual cu, Pathian Jesuh Khrih in leitlun a rat tikah leitlun hi a tuah ṭha dingah kan rak ruat ṭheu. Israel pawl lakah khan, hrekkhat khi, Zealots pawl an ti ti, extreme pawl, amyothayi tama pawl khan rak um cu. Jesuh leitlun a rat lai ah maw? Biaknak, Israel pawl kha laifang ah group, group miphun, group an mi cu Zealots pawl an, ani cu extremist tapung pawl kan ti men ding maw? Tapung group pawl. Laimi tla nan neih pang, Laimi si lo ka si, Israel pawl maw? Thinheng ciamco ding. Cun Pharisee pawl an, Sadducee pawl an, priest pawl an, cun scribe pawl, Bible cangantu pawl an, a phunphun an. Cumi lakah hi Zealot pawl cun anih kha Messiah a rat tikah leitlun nainganyi leader, political leader vek a ra ding i, tawnglayi, amyothayi, kan ram ah, Rome uknak in i luatter ding ruahnak an rak nei. Messiah rat tikah leitlun uknak hi a tuah ṭha ding tiah an rak ruat. An rak ruah sual. They got wrong. So, minung tampi in kan i kha Pathian kan zum tikah leitlun ah thluasuahnak, inn le lo malsawmnak, community society, miphun tuah ṭhatnak le Pathian thu kan hman hi cucu kan ruah sual ṭheumi bantuk tampi an si. Cun Pathian nung a zumtu pawl cu miphun mualpho an um lo maw? Hmaisabik fasting fast. Pathian leitlun ah Jesuh rat tikah is for heavenly kingdom. Matthai 24 ah cun miphun hmuahhmuah i theih ṭheh dingah hi vancung uknak thuthang ṭha hi leilung tlun i khuazakip ah phuan a si ding. Cu ṭheh hnuah netnak cu a si ding a ti. Now, the mission of Christ is to preach the gospel to the end of the world. Jesuh Khrih leitlun ah a hnaṭuan cu Pa i a thlahmi, a tuah ding a thlahmi cu leitlun rundam i leitlun rundamnak hmuah thuthang ṭha kha mah zumtu pawl hmangin leitlun simsuah ding kha cucu Pathian Fapa Jesuh Khrih a mission a si. Leitlun hi remṭhat ding a si lo, political system, social system, financial system pawl remṭhat ding a si lo. a tumtahmi sawn cu hi leitlun a siat cing dingmi sungah rundamnak Thuthangṭha kan sim ṭheh hnuah leilung tlun siatsuah in kumkhua nunnak in hruai sawn ding Pathian tumtahmi sawn si. He was so clear. Christian focus was so clear. Unau pawl, cu a leitlun ah kan nunnak ah hin khualtlawngmi, a langte khualtlawng menmi kan si. Nang teh tuzan ah na hlawhtlinnak le hlawhtlin lonak hi Pathian in hlawhtlinnak na ṭulmi lo pek lomi nei lo. Will you choose to follow him, to join his mission? Amah lo sersiamtu ih duhnak vek ah na nung ding maw? Nangmah ih duhnak ah na nung ding so? Nangmah tumtahnak na nung ding. Pathian duhdawtnak in lo uk ding maw? Nangmah ih self duhdawtnak, nangmah lamah duhdawtnak, nangmah ih duhnak ah na nung lai ding maw? That's your choice. Tangka na neihmi, na caan na neihmi, na fimnak, na ruahnak hmuahhmuah kha Pathian ih a lo sersiamtu ih tumtahmi hrangah na nung ding maw? Nangmah ih tumtahnak hrangah na nung ding. A hrekkhat cu kiangkap minung pawl ih thlihrannak na an hrang ve men in si. Cu nangmah hrangah Pathian tumtah a nei. Cumi tuahsuaknak dingah cun duhdawtnak, Pathian duhdawtnak ah a lo mawng ding, Thlarau Thianghlim lo hruai ding, nitin te amah thawn nan biak awk ṭul, kawhhran zarhkhat kan khawm awk hi a tawk hrimhrim lo. Zarhkhat ah voikhat si lo, nitin te khawm awk kha si le, nangmah bulpak rori Pathian thawn nan biak awk ringring, thla nan cam, Jesuh Khrih amah hman thla cam ringring, Pathian thawn, Pa thawn nan beo ringring. Cumi na ṭuansuah theinak dingah cun voi paih cang cang fang ih ṭuansuah theih ci si lo. Jesuh Khrih kan hrangah a paih cang cang ih rung men a si lo, a paih ruang ih thi si lo. A taksa sinak ih a tlin lo thlurhlo cing khal ih thihnak dingah tumruhnak nei thi si. Curuangah cun Pathian lo kawh tikah na paih lo caan a um ding, na phur lo caan a um ding, na ngaih lomi minung thawn nan ṭuan tlang caan a um ding, na ei na pek siang lo pek caan a um ding, na paih lo thlurhlo caan ah na ṭih cing kha na tuah caan tampi um ding. If I must die, if I die, I die to accomplish God's calling. Pathian kawhnak hrangah kan nunnak a cem khal cem ding si ti kha kan zaten kan nunnak kan pek kan hlan ding tu ka lo sawm ding a si. Pathian in cumi kha in sawm duh a si ti ka zum. Nan hrangah cross par ka thihnak san hi nangmah ih ruahnak idea, nangmah ih good idea, nangmah ih planning, na nu le pa ih lo tumcah sakmi, miphun pawl ih an lo duhsakmi kha thihpi nunpi tlak si le Jesuh thih a ṭul lo. Kha pawl kha ṭha tuk si le nunpi tlak si thih a ṭul lo. Curuangah cun kha pawl hmuahhmuah tantai a hlanah na rak ruah ciami, na duhmi, duhthusam pawl, American dream pawl kha thihpi tlak si lo. Curuangah cun eternal value sankhuk hrangah man a neimi hrangah nan hrangah ka thi zo, leitlun nan sualnak nanmah lamah tuah ṭulmi ka tuah ṭheh zo. Cucu kan hnenah ra uhla keimah ih tumtahmi hrangah i thlun uhla keimah ih mission i ra zawm ve uhla sankhuk ih keimah ih sunlawinak ka lo ṭawmpi ding ih sankhuk ih Pa ih inn ah ka lo hruai ding tiah tuisun ah Jesuh Khrih in sawmmi kan si. Zumtu unau pawl, will you live for your own flesh, your own mind, your own good idea, your own vision, your own dream, American dream, or will you die, live and die for the vision, the mission Jesus died for you? And there's no way, nothing will stop you. Zianghman a lo kham thei lo. Zianghman in, cozah seh, ramsa seh, thilak ih thuneihnak, khuasia, Satan le uknak kha zianghman kham thei lomi Jesuh Khrist cross parah kum 3 leitlun ministry tuah kum 33 a nung ih, inn le lo nei lo, motor nei lo, sinak title nei lo, leitlun a ummi Pathian ih tumtahmi ṭuan suak ṭheh a si. So confidence in God. Nu le pa, u le nau, fale kan zaten i sersiamtu ka Pathian ih duhdawt ka hrangah tumtah nei. Ka hrang titu Jesuh Khrih in ka hrangah tumtah nei. Cumi ṭuan suak dingin Thlarau Thiang ka sungah hna ṭuan ti fiangten ka thei, cumi hrang nitin ka nung ding si ah kan zaten nunnak ap ding kan zaten kan ding ke thlacamnak ka lo sawm ding maw? Kan zaten bulpak nunnak kan ap cio kio. Thla kan cam cio ding ka lo sawm ding. Cumi ṭheh ah hla hruaitu pawl na ra suak cio maw? Kan zaten thla kan cam cio pei kha.